Ncake Nkosi anele amen. Yabona ke boyibamba kalohlobo yakuncede kakhulu amen. Ungangicofele ezansi imbisi eniphambanisisayo kweza simbangele intobana iphambane amen. Haleluya. Yaziphe ezansi zithi noba ziyatsho noba uvulanga umlomo kodwa uva ngomoya uyahamba. Haleluya. Ngoba yasemzulwini bazalwane lento siyenzayo apha lento yenziwayo, if you know the sounds of heaven you will understand what I'm talking about. Nisebona bazalwane, when you read the Bible of John Revelation chapter 19 iyachaza phana uthi Yohane xa ethethayo uthi ndevinda udumo ezulwini. Akavinda udumo nje kodwa over the sound of heaven when the angels is worshiping with the Lord. Ithi udumo lwakhona uthi ingangamaza azayo azamazabisayo. Hallelujah. He hears through isoul kamoya nendlebe kamoya ukuthi indlela abaweshipa ngayo, kodwa ndithanda indawo ethi ithi weva amagama. Yes. Ekuthiwa xa bembiza kuthiwa haleluya. Kuphinde kube nendawo ethi uzuko kuye uxolo inkolelo nasebantwini whatsoever ethiwa kodwa ingoma yasezulwini, the sounds. Yabona umzekelo, even the sounds le bethwayo pha without worshiping le cula say the sounds yinto esuka ezulwini. Nisekhona bazalwane, if ungayi understand into bana ngubani ocingela intelligence into bana makazame eve ne drums nezinto ezaphambili into bana xa ufunda incwadi ka-Enoch iyavela pha uba who taught the people inenzwakale and the sounds. Niyabona bazalwane, so yonke into esiyenzayo it comes to the source. Amen. Namhlanje ngicela ke andifuna uphakama ngomrevu, andifuna ushumayela ngawo bendivutha ntatungcwele. Haleluya. Ufuna indlebe nimamele sifunde izwi. Amen. Ulisile ke bomama. Amen. Now ndizawuthina about the season bazalwane, about the season. Amen. About the season. So ngicela ke nindamkele and kemna ke ndiyashumayela bazalwane. Amen. Ngaye kushumayele 1 hour. Bazalwane baye nashumayela epha ndashumayele ko 4 hours begqiba ndithethe. Amen. Ke ngokumfundisa pha andivuthi njengoba ndiqhela ukuvutha. Ikhona ixesha le revival xa ngabona into bana ngoba phansi yotsala isikhali sovutha bathi so Bible yam. Amen. Ngoba apha kwazwini kaThixo okanye apha endlini kaThixo kune dimension and uThixo indlela wandipha ngayo wandibabala uThixo ngezibabalo zikamoya. Wazama uNkulunkulu ukuthi uThixo xa kuthuma akakuniki nje isibabalo esinye, ukunika the sources okanye ukunika imithombo ozawuthi xa kudingeka iangle ethile and then wena kule angle noba ungabizelwanga yona kodwa uNkulunkulu akwenze for the certain purpose. Uba kule ndawo kudinga ispirit esiradical, uNkulunkulu ukukunikeza ibhasi zobana mandingene kwelizinga laleli moya. Thetha ke ngokubabalo uThixo xa uphila izinto uNkulunkulu anike zona. Sometimes nje xa into bana ngesiphi ensebenza ngaso but ziyavela zonke but not zincede mna. Now ndithi xa ndifuna uthandazela uqonda okay ezintandazela ngazo abantu ziyasebenza but xa ndinethandazela for mna uNkulunkulu uyishut that door and then kuyofuna ndihambe ndibheke emntwini ndiyothi ngicela undithandazele. Amen. That's how kingdom operate. Ukunikeza into but le nto akunika yona so. Amen. Ngiyabonga nabazalwane. Why uSawule ethuse eDamasco ebethuse eDamasco abethwe umbane phaya. But ebethwe umbane phaya, every person, that's why bazalwane so teacher namhlanje. Amen. So for instance every person olapha unesikhiya esakhe sovulela umuntu. Niyakhona bazalwane. Akukhathali ukuba ngicapela kangakanani kodwa le nto ifunayo iphi mzalwane?
manda iphi haleluya ubethwa ngumbane ngapha ya wangaboni for 3 days uNkulunkulu akamphilisa ngokwakhe kodwa same God umbethe wa blind wathi uNkulunkulu I can open your eyes but no ikhona pattern esetshenziswayo ku kingdom kaThixo because of uNkulunkulu ufuna abantu babe kanye kumoya kwakhiwa ibandla lakhiwa zizipho zonke zikamoya uthi ikhona indoda ekuHananiya uHananiya kamazi nondoda kodwa uqalela uba amehlo azawuvuleka ngosike uthandazo lokubani alichoose bazalwane. That's how the kingdom operates. Amen. Manje wena kodwa le accurate mama umbreve nimi xole mama msihlobo sami kakhulu. Amen. Uthi kuyakwazi uthetha into kuwe ungayiqondi futhi. Amen. Nami ezizinto ndizothuka inqondo baxa ndidiva apha ukuthi uthi uyasebenza ngapha. Ndithi kumama ngenyimeni manda ngolesithathu umbono ingandikusayinela i-check ngimsayinela kuya sign sokuba ngolesine ndiyomhlambululela ndithi mother moyigcwele mani uyangixalela ngephupha apha uthi wena uyakhalaza i-signature and abiza le mali ndayisayina ndamnika ndiyomhlambululela ngolesine. Amen. Ndiphupha ngolesithathu ndiyomhlambululela ngolesine ndiyamxelela uba umoyigcwele uthi mandikuxelele uba mna ndinika le ngolwesihlanu yeva bazalwane ngolwesihlanu ekuseni ndekhatha le mali endiyisayinela for ndeva ngekona itikili sabe account number yakho. Haleluya. Wamangala utata nomabeli wanjonga. Haleluya. Uthi uyasebenza uyakwazi ungakuvuleli ngesikhiya silapha kuwe kodwa sebenzise omnye umuntu. Haleluya. The attributes of the Holy Spirit and the mandate kaMoya Ngcwele. Haleluya. Lokho kwakungamjongi umdelele. Haleluya. Usisikhiya salento idingayo now usisikhiya salento ndiyidingayo. Haleluya. Nisabona bazalwane Wani mama umongameli uthi umdletshe xa ndibiza uthi umdletshe xa ndibiza xa kweyinto athi xa ukona igeme endikhangela uthi mama umrefu uthi ukhila ndifumane efowuni uthi uphukile nokhila ngoba uyayazi into yobana although enayo yonke into kodwa but kunezinto angakwazi uzithola but uyamazi into ezawukwazi uzithola ngaye uba sembonile lo unayo lento ndiyidingayo. Niyabona bazalwane. So now ndiyezi babalweni kodwa bana because babalweni ndizama ukufundisa into bana mhlawumbe ngongcono ukuthi mazofundisa. Amen. The importance of the gift of the Holy Spirit in the church. The importance of the gift of the Holy Spirit in the church. Awukhonzi nje ukukhonza nje. Amen. But ke zobetha kubembeni bangumbreve. Haleluya. Ndifuna sibhekele ezwini. Amen. Cela bonke ababhapatizwe bame ngenyawo okanye cela abangabhapatizwanga bangami ngenyawo. Yeah. Cela babhapatiziwe bame ngenyawo. Yes. Ababhapatiziwe bame ngenyawo, Now yabona into bana umsebenzi kaThixo masiqale kule ndawo sizawufunda mabupostile. It's important that andifuna bazalwane esindini phathe ngokanye ndifuna nje sibhekele ezweni sijonge izwi sijonge ipattern kuba kwi-kingdom kaThixo kwenziwa kanjani uphelela kanjani xa kuba umzalwane completely. Ngoba in the spiritual realm sine-rank sinanto bazalwane although siqhelele ngokwamehlo okanye odijonga but spiritually asilingani ukhona irank ngerank. The more you go higher spiritually and uNkulunkulu wongeza ibar spiritually kunamadimona angeke ukwazi uwanqoba ngoba kukhona izinto ongekagqithwa kuzo khona ipattern
Uzothi ungakabhabatizwa ngeke imimoya ngakudeflect okufanye inqobe ungekadlula emanzini. Uthi uJesu uthi kumele wena Johane undibhabhatise. Yena uJesu athi konke ikwenzileyo nani hambani ngalendlela. Sekona bazalwane. Nakabudliwe isidlo ngabathena abadlayo ngabathena abangadliyo isidlo senkosi sidlela ukukhumbula uYesu nesakho bazalwane. Yes. So now ngicela nihlele phansi ekhaya likaJesu masale ke into bazalwane. Haleluya zabantu ukuthi sibeminzi nibengezelele ke ngizofundisa ke namhlanje. Amen. Okanye ngizobeka nje izwi kaThixo manje isusele endawo yokufundisa. Amen. Ngoba ike yathukule ngifuna ungixoxisa. Haleluya. Into bakhili kuthiwa ngumfundisi yabona wena kili umfundisi sabona bazalwane. Amen. That ukuthi ngicela sithile phakathi incwadi kaJohane chapter 6 verse 44. Yes, chapter 6 verse 44. Chapter 6 verse 44. Sizawuthela incwadi chapter 6 verse 44. Cela ubhale pen nephepha mzalwane ubhale phansi uphathe diary yakho ubhale phansi chapter 4 verse chapter 6 verse 44. Yes, cela ufundele ngeXhosa mntana. Cela ufundele ngeXhosa. Funda le. Diary yakho mzalwane. Sizama iphathe kukhona apho sizawuphuma khona abazalwane. Khona apho sizawuphuma khona. Sizama iphathe apho. Singagangathi indawoni yakuzwala abazalwane. Funda ukuthi umuntu uqala before ezabe enkonzweni. Amen. Yabizwa uThixo. Funda. John chapter 6 verse 44. Yes. Akukhona mnye unako ukuza kum. Ewe. Engathanga ubawo owandithumayo amtsale. Mamela. It is not your ability to be here. Yes. Mhlawumbe noma uzibona ulapha. Uthi akekho namnye. Funda lebo. Akukhona mnye unako ukuza kum. Ewe. Engathanga ubawo owandithumayo amtsale. Mamela ke mzalwane. Siyafundisa ke ngoku. Uyazi lobana why abantu bephaphandle ungamfaka umntaba makakholwe but angafuni uze enkonzweni. Yintoni imbangela uba makangayifuni inkonzo? Ngoba akakathini akakadonswa akatsalwe uThixo. Uthi akukho namnye oyakusa engathanga ubawo owandithumayo enze njani? Njenkulapho wenziwe njani? Ucinga uzizela yona ndawo yaka namlonkonzo leyo mina ba ucala ngibani wena because ubungayifuni le Thomas awuzibona na ulapha utsaliwe amen sema ngephatheni bonke ngicela nimamele sema ngathi bazalwane yobana umzalwane uqala ndawo nguThixo uqala ndawo umzalwane nguThixo na into ezikweni funa le yayilapha because yabona sesifuna indeka le amen hallelujah. Lungiselele namzalwane. Amen. Funda lebo yebo. Akukhona mnye unako ukuza kum engathanga ubawo owandithumayo amtsale. Ewe. Naye mina ndiya kumvusa ngomhla wokugqibela. Wenza njani? Nini? Emzalwane. Uyabona xa uthi usuyidele intsindiso. Sudele into yobana ubekwe nguThixo kule ndawo. It is the purpose of God. It is not your ability. Ayikokucinga kwakho, ayikokuhlakanipha kwakho, kodwa nguThixo omdonsileyo. Yebo le, masiye. Kubhaliwe ebaprofetini kwathiwa. Ewe. Baya bonke baya kuba ngabafundiswa bakaThixo. Yes. Bonke ngoba abathe beva kubawo. Ewe. Bafunda kuye. Yes. Bayaza kum. Okay. Kungekuba kukho bani umbonileyo ubawo. Ingenguye ovela kuThixo. Yes. Uye yedwa ombonileyo ubawo. Ewe. Inene ndithi kuni. Lowa ukholwayo kum unobomi obungunaphakade. Bambe lo ukholwayo kum unobomi obungunaphakade. Yiya kuRomans chapter 10 ke ngoku iverse 9. Romans chapter 10 verse 9. Verse 9. Yes. Ngokuba xa uthe wavuma ngomlomo wakho Ewe. ukuba uyinkosi uYesu wakholwa ngenhliziyo yakho ukuba uThixo wamvusa
Yes. Ukuze abe nokulungisa avume ngomlomo ukuze asindise. Sabe mzalwane thina mntwana ukuze avume ngomlomo ukuze enze njani? Indlela ebheke ekusindisweni yeva. But ayiphelelanga apho. Ukwaba ninakusindisiwe mina izolo zami zithethelele. Amen. Oh, akadlula semanzini ngabhabhatizwa benze njani and then you think you be comfortable ucinga bakuqinile udemveni kokuvume ngomlomo siswe inhliziyo yakho ithi yosindiswa ithi mamrev ithi uyosindiswa ithi uyo awasindiswa kodwa wenza njani lamlilo useza usindiswa kuwo awukachilwa ithi indalo kaJehova ayikachilwa isebona bazalwane funda pha kwincwadi kaJohane oqala bangemva kuleJohane oqala chapter 5 verse 6 chapter 5 there verse 5 yes verse 5 yes ubani nalawa uleyisayo ihlabathi ingenguye okhomayo ukuba uYesu unguye unyana kaThixo yes loba ngulawezayo ngamanzi negazi mamela lo wezayo ngamanzi nantoni mamela mzalwane mamela uYesu uzenjani bazalwane uze nantoni nantoni loba ngulawezayo ngamanzi negazi yes uYesu Kristu angenawo amanzi odwa enawo amanzi enalo igazi enawo amanzi mamela bazalwane enawo amanzi enalo intoni igazi cela sibe sonke bazalwane apha sisebungqeneni okanye sizakho kwiphatheni lobana umuntu upheleliswa kanjani kuze kuzokwazi uqoba izinto zikamoya yabona kukhona into kuthiwa zidimension in the second heaven there is a second heaven apho kuhleli khona ingelosi zonke ezioperatayo in that second heaven kulapho zonke izinto ezenzeka khona whatever that you committed here okanye lovumelana nayo iyasayinwa kwi-second heaven so now apha ke ngoku sithembo siboqalela ukuthi kuyamdonsa umntanzise ebandleni akunjalo okwesibini ithi ke ngoku avume uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakhe akunjalo ngifunda ke ngolesithathu ke le umoya ungulo ungqinayo mamela umoya ungulo ungqinayo ngokuba umoya uyiyo inyaniso ngokuba bathathu abo bangqinayo emazulwini mamela ke ngoku mamela kuthiwa bathatha abangqinayo phi kuthiwa bazalwane phi so umzalwane uyangqinwa xa esenza inkonzo ezantsi emhlabeni amazulu enza njani mamela uba aziphelelanga ezi zinto zontathu awukabikho complete awukagqitywa ithi bathatha abangqinayo ezulwini uyise nolizwi nomoya oyingcwele nabantu bazalwane uyise nolizwi nomoya oyingcwele mamela bayangqina abo mamela kungqinwaphi funda ke lebo mamela ke ngoku njengoba kungqinwa ezulwini uyangqinwa nalapha emhlabeni funda lebo uyise nolizwi nomoya oyingcwele abo bathathu banye bathathu abo bangqinayo emhlabeni mamela bathathu abangqina phi emhlabeni bathathu funda lebo umoya namanzi negazi abo bathathu basingise entweninye yes ukuba iphinde ngokuba bathathu abo bangqinayo emazulwini uyise nolizwi nomoya oyingcwele abo bathathu banye bathathu abo bangqinayo emhlabeni siza apha kuwe ke ngoku ebuzalwaneni ngoba amazulu ayangqina ngapha yaxa kuzala umuntu kuthiwa uzala umuntu bona ke yes kuthiwa bathatha abangqina emazulwini bayangqina nalapha emhlabeni funda lebo umoya
umoya namanzi negazi. Aba bathathu basingisentweni. Mamela ke ngoku. Uyabuza omnye umuntu into yobana ndingenza njani ukuze nami ndikholwe kulokhu bukumkani. Uthi uYesu xa phendula uthi kufuneka ukholwe ngenhliziyo yakho yonke sogqiba uzalwe ngabutsha uyozalwa ngamanzi. Umuntu kumele abhabhadizwe oqala ukholwa avuma uJesu ukuthi uyinkosi osogqiba abhabhadizwe ngamanzi osogqiba ahambe ohlala eJerusalem. Ithi iBhayibhile phana uthi ulinde ukugcwaliswa ngamandla kamoya oyingcwele. In order to operate in this kingdom, you need to be filled with the Holy Spirit. uJesu uthi angeke likwazi ukulishumayela elizwi ningagcwaliswanga ngamandla kamoya oyingcwele. Uzogcwaliswa kanjani ngamandla kamoya oyingcwele ungakhange ungene embhabhatizweni wamanzi? This is the pattern. Kodwa ke asiya apha. Ngifuna ukuzoba nje. Amen. Andifuna ukuvutha abazalwane. Hallelujah. Now, ndicela ke ngoku siye mama umrevu kwisizini lezoshumayela ngayo ke namhlanje. Deuteronomy chapter 11 verse 8 no Deuteronomy chapter 28 verse 6. Deuteronomy chapter 11 verse 8 Deuteronomy chapter 28 verse 6. Yes, there is a season bazalwane ne in the spiritual realm, even alapha apha phezu komhlaba, there is a season. Therefore, enyakeni, each and every season you have to produce the good fruits. And then even alapha ezweni nje season zinenje funeka ukuthi izwi okanye funeka uyazi into yobana kwisizini yokuqala from March yotsho kubekisithini izwi likaThixo. Kwisizini elandelayo uNkulunkulu ufundisa ngani. Kwisizini elandelayo uthi uthini. Amen. Ezofunda ke ngoku. Amen. Lapha ke namhlanje. Haleluya. Cela nje manyaka zikaMntana ke ngoku. Manyaka zikaMntana. Okokuqala lezothetha ngayo, ngizothetha ngeprosperity in the house of God. Prosperity. Okokuqala prosperity I've learned ngongcwele ukuthi kuma prosperity ayihambi yodwa, ihamba holiness nobungcwele. Finances walk with the holiness. Ngiyenda find out ukuthi umoya ingcwele njengoba sisokola kangaka uthi umoya ingcwele no, it's not because of why uthini, no, ukhona into engafanelanga bayikhona pha kuwe ngoba bonke abo uNkulunkulu bathe baba nobungcwele. Andiyazi koba ubungcwele ke kudla ngoxelwa ukuthi hayi mina ndingcwele. Haleluya. Abe umoya ingcwele yena apha kuwe ungekho ngcwele kuye. Khona izinto ezidetermine ubungcwele phambi koThixo. I-richness no akathethi uthetha ngewealth ne ukuthi uNkulunkulu when he blesses you is not blessing you about umsebenzi. Umsebenzi is a punishment, but God when he's talking about the blessing he's talking about the wealth. Is talking about something that will generate income while you are not there. That is the wealth. Unkulunkulu create a system that will generate income while ungekho. Ungacaki. Nisekhona abazalwane. Ungacaki. Unkulunkulu xa ezawusikelela ibandla okanye xa ezawusikelela umzalwane. Kukhona into okuthiwa kunamaxesha endifundileyo kuthiwa kunexesha elilomuntu, which means this time wena ozibalela ngalo. Kube khona ixesha ekuthiwa iKairos ngesiyebhere. iKairos that time of God. uNkulunkulu minimize ixesha lakhe azonciphisa ixesha lakhe angene apha kweli lakho. La nto kuthiwa ke ngisithi sine season time. Yabona, which means a seasonal, which means a time, but it is not this time eliloba ngubani ixesha. Niyabona ba amaxesha ohlukene nisekhona abazalwane. So uNkulunkulu uyakwazi ukungenelela esikhathini somuntu afike izinto zingahambi ngendlela ekakuhle kodwa afike umoya ingcwele kwisikhathi somuntu afike ke with his time afike ke uthi ke I will bless even the land no zonke izinto bezingabe kanti uqalele pha kuDeuteronomy ngizofundisa ke namhlanje bazalwane. Deuteronomy chapter 11 verse 8. Yes. Izeni ugcine wonke umthetho. Qala pha kuverse kuqala ku28 uverse 1.
Yes, qala 28 verse 1. Verse 1. Deuteronomy 28 verse 1. Kothi. Mamela, ikuzawuthini? Kothi. God, which means kuthiwa if the English akunjani mambref abesingesi if yes Kothi. ewe Ukuba uthe waliphulaphula. yes Ngenkuthalo izwi likaYehova uThixo wakho. ewe Ukuba ugcine. Yes. Wenze yonke imithetho yakhe Yes. ezikuwiselayo namhla. ewe uYehova uThixo wakho akuphakamise. mamela uYehova uThixo wakho akuphakamise uthi eqaleni uthi God if apha mandibekele back uIsrael into eyenzeka apha uIsrael wekude emniselweni noThixo wemkana semasikweni akhe uNkulunkulu wambetha ngendlala uIsrael kwakunganethi imvula Solomon babela noJoel chapter 2 verse 12 kwakunganethi imvula kungenzeki into ngoba babelima babephila ngengqolowa and uNkulunkulu zaka akabasikelela ngemvula akabasikelela nangayo yonke into wababetha ngendlala nawo bayakhala ke ngoku apha kuDeuteronomy but uNkulunkulu ke ngoku uthi if ufuna kulunga empilweni yakho I'm talking with you today if ufuna kulunga empilweni yakho ithi kodwa ubuthe waliphulaphula izwi kaJehova ngenkuthalo funda le uverse 6 yes Verse 6. ewe Wasikelelwa ekungeneni kwakho. ewe Usikelelwe ekuphumeni kwakho. yes uYehova wasinikela. yeah Ziqatshelwe phambi kwakho iintshaba zakho. uYehova mamela ithi izwi kaThixo othi xa uliphulaphula ngenkuthalo ulenze nemimiselo yakhe uthi ndakusikelele ekungeni nasekuphumeni kwakho which means insikelelo ozosikelelwa ngayo ingabe insikelelo nje eyakho kuphela kodwa uNkulunkulu will bless you in and out and ithi iBhayibhile uthi uyawuzenza intshaba zakho zicabelane phambi kwakho uthi kuthethwa ngawe ungeko kusuka omnye azoxelela uba hey bekuthiwa ngawe kili hayi moya kaThixo amen funda uYehova wasinikela ziqatshelwe phambi kwakho iintshaba zakho. yes Ezivukelana nawe. ewe Ziphume zisiza kuwe. Ewe. Ngandelanye. Ehe. Zikubaleke ngendlela ezisikhezi. zibaleke ngendlela ezisixhenxe yes uYehova uyakuthetha insikelelo. uyehova uyakuthetha insikelelo Ibe nawe emaqongeni akho. ibe nawe emaqongeni akho Nasezintweni zonke osisa kuzo isandla sakho. mamela wo siyafunda ke bazalwane uyehova uyakusikelela whatever that you are doing but uyehova uyasikelela yonke into yenzayo izakwenza njani mzalwane tyenza amatyaleni now if we follow the pattern ndezofundisa msibazalwane akunjalo if uright wena why isematyaleni yabona umzekelo ngoku ingqondo ziphithene kwabanye kushota kwamali akho nto ingashotiyo abanye bathatha bebeka omnye uboleka enye aphinda aphethe komnye omnye athatha enye aphinda aboleke komnye ingabe ufikile nakwesi stage sokusikelelwa nguThixo ngolhlobo uthi kothi ke ngokuthi xa kusikelele nditheni ingaqathamisi umsebenzi wakho ophangelayo xa uphangela sucima insikelelo it's just a grace of God uNkulunkulu aphe umsebenzi bayidla isonka but when you're talking about the blessings of God uNkulunkulu uthetha ngewealth wealth funda khani fundela uverse 12 funda uverse 12 uYehova wakuvulela. mamela uYehova wenza njani Wakuvulela. uyabona amadimoni aphazamisa kanjani uthi wokuvukela uYehova wokuvulela funda le uYehova wakuvulela umzimba wakhe olungileyo. ewe Izulu lilinike imvula ilizwe lakho ngexesha layo. mamela ke ngokuyiva abazalwane ukona insikelelo esezulwini evaliweyo evalwe ngoba ungenzi kakuhle phambi koThixo and that's why ngisithi ke ngoku iblessing ihamba neholiness ithi uba wenza kakuhle ndakukuvulela kuvimba wena ulikholo mosandithi why uzawujonga apha emhlabeni kwinsikelelo yalapha earound uthi I will open
the doors of blessing in the heavenly places. There is an abundance and the wealth in the kingdom of God. But in order to inherit, there is a protocol that you need to follow. Listen His word and obey His command. It requires holiness. Why is because of there is something glory, no gogo, nayo yonke into. Yabantu abasisematyaleni njengo kuthiwa mama Brave, if uNkulunkulu umkhonza kakuhle uthi ndakunika isidlo esiyawusuka from kule nyanga, uthi xa uphinda upeyo kwesibini usasheke usatya leya yale nyanga ipheleyo. Ungathi yabona kuzabaluzelo ngokuthi abovi once payslip yakho ithi danya yawuthi kuphinda usitha iseyiyo and iyayiphela ngokuphela asisikelelwanga sucimba asisikelelwe. Uthixo akathethi ngale nsikelelo yoba endinike umsebenzi ngaphambili, no. So insikelelo uMangcwele uthi yama neholiness phakathi. Uthi kothi funda lebo awusikelele wonke umsebenzi wesandla sakho. Yes. Ubaleke inhlanga ezininzi. Ubaleke into bazalwane. Uthi asikelele isandla sakho osogqiba ubaleke ntoni? Uyibona kantoni ishankula kunjani bazalwane? Uyibona kantoni bazalwane? Awusothukwa ngalo Thixo wethu xa siyoboleka abantu kodwa uphina lo Thixo wabo. Hleli nje bayaboleka. Uyawuyeka nini uboleka uhleli phezu kwengcebo kaNkulunkulu. Amen. Uyayazi into bana ukuba bankrupt kwabazalwane usokolisa icebo likaThixo. Uyazi baxa kusenza uvuselele endaweni ethile bethi suppose ba abazalwane they bayaplanta uba igospel mayenze njani bazalwane mayihambe, but abazalwane ba bankrupt and abakwazi establish the kingdom of God apha. Umoyingcwele uthi establishani the kingdom of God. You can't move places to places. Aniphelela ngeAtlantis bazalwane. Nisafuneke niyoshumayela koma Eastern Cape, nisafuneke niyoshumayela koma Joburg koma. You need to establish the kingdom of God. How will you establish while you are bankrupt? Do you know umoyingcwele wefuna uNkulunkulu mampostile wefuna ukwenza usikelelo sogqibanika abantu kuhle kanti uJudas uyityile imali akamhlaza wathi Petro hamba bhekelwane ngoba kufuneka imali ngoku akunjalo bazalwane kufuneka kanti bazalwane kanti lo ebenayo imali yenze njani uyidlile wathi uJesu Petro hamba bhekale elwane khona ifeast phaya uzaqala ukhoyiloba ukhuphe nansi imali izabe isemlonyeni uze nayo uyothenga isonka so that we will supply ebandleni likaThixo everything funeka ibalance embusweni kaThixo. Do you know that if we are too spiritual kwelinye icala to establish okanye to distribute the word of God asinazo resources? This is a fact bazalwane. Le flight umuntu ebekhokhelele inqwelo umbono wakhe was to establish yonke iCape Town into ma ungazali branch, but ke ngoku iflight yakhe ibisaqala ukulenda ePhilippi yalenda enyanga yalenda kwalanga yalenda samwe kodwa embonweni wakhe into bana le nqwelo sikuyo iyolenda all over the Africa. Singayenzi gospel culture into yalapha eVetsand. No, this thing we need to distribute all over. Yakonga sisalwaphi bazalwane abeVetsand kunze ukuphuma sinale ngoba why uNkulunkulu khona indawo ngasikelelekanga kuyo asikelelwanga bazalwane. Funda lebo awusikelele wonke umsebenzi wesandla sakho. Yes. Ubaleke inhlanga ezininzi. Uboleke inhlanga. Ungaboleki kuzo wena. Ungaboleki kuzo wena.
mamela ungezinjani ungathini bazalwane yintoni reason oba siboleke ebantwini ukho abantu abayigqibileyo i5 years nje bandithetha nawe nje abangaze baboleka abantu imali uNkulunkulu uyabasikelela ngiyabona but ke ngokuthina sisengapha kwayo xa sisathini sisaboleka it ke which means iphathe le mamomrev we not supposed to borrow from someone kodwa ithi sithi ebe suppose basiboleka bona akunjalo abazalwane amen kanifundele pha kuJoel chapter 2 verse 12 qala phaya emzalwane khawulezisa le Joel chapter 2 verse 12 Joel chapter 2 verse 12 Abathi umzalwane ninakhili nifuna worship uThixo xa nibona ikhaphati sigcwele nefridge sigcwele ndathi umzalwane ilanga lesithathu ngingasatyi ngokumzimba wami waking ana energy yophakamisa akunjalo bazalwane funda verse 12 ewe nangoku ke uthi uyehova ukuthi ewe buyelani kum ewe ngenhliziyo yenu yonke come to me with all your heart mamela apha uIsrael ulontela ngaye uyabona lo kuthiwa inkumbi endla uzayiva mzalwane zofundisa amambref namhlanje amen yasokolisa into banazi isokole kodwa simbuso kaThixo sicinga sihamba ku right path kanti asiyo sezwa kungabikho ngcwele nemali yasibaleka sezwa kungabikho ngcwele phambi koThixo uIsrael apha wayebethwa uNkulunkulu ngoba benile funda le uthini yes nangoku ke yes uthi uyehova ukuthi ewe buyelani kum ngenhliziyo yenu yonke nangokuzinda nangokulila nangokumbambazela nicazule inhliziyo yenu ewe ingabi zingubo zenu yes nibuyele kuYehova uThixo wenu ewe kuba unembabalo nemfesana yes yena uzeka kade umsindo yes unenaba enkulu uyazohlwaya ngenxa yobubi kubani na amaziyo mhlawumbi wabuya azohlwaya ewe asiye insikelelo ngasemva kwakhe yes umnikelo wokudla nothululayo kuYehova uThixo wenu yeah futhelani isigodlo eziyo yeah ngcwalisani uzilo memani ingqungquthela hlanganisani abantu ngcwalisani ibandla yes buthani amadodana amakhulu ewe hlanganisani insapho nabanyayo emabeleni amancancisayo ewe makaphume umyeni egumbini lakhe uyazi bakusenzeka ntoni apha umprofeti uJoel cela sithule bazalwane umprofeti uJoel apha uIsraeli wayesendlaleni mamela okoqala uIsraeli wayelima and lokwesibini wayexhomekeke kwimvula ukuze isitshalo zithini siphume elimi ingqolowa nantoni newine which means igrape sorry yes now uIsrael wamka emeselweni kaThixo akenza ngohlobo uThixo bemiyalele ngakho emka enene kumkeni kwakho uNkulunkulu wafaka umoya wantwana bazalwane wendlala wafaka umoya wesuffering wafaka umoya wentsokolo kanti njengokufaka nje umoya wentsokolo wonile uIsrael usukile phambi koThixo nisekhona bazalwane apha bathumela umprofeti uJoel uba Joel sinengcaka apha siyabetheka and that was a 7 years if aniphaza kungasanethi imvula balambile bancaniwe akho kudla bayatshala ziphuma izitshalo why uThixo wequmbile wafaka umoya wakhe whatever into babeyitshala khona lokuthiwa iminqunquthu nemiqikela lanto ewe lanto uba umbona uphumile kumaze unombungu apha ngaphakathi lana iqhophoza inatsika amagqabe ecabbage so babesithi xa belima mamelani bazalwane it is very important babesithi xa belima yonke into abayenzayo ingabi nampumelelo which means ukutya balamba for 7 years
there is no rain, there is kwakonakele nje kayise bathumela uprofeti uJoel ba kasinxusele ndoda kaThixo bakwenzekani apha empilweni yethu ngoba ngoku ukhona la noma ngumrefumanise into bana ngoku you are lost aware noba kudala uthandaza unyaka eqalile but you don't produce okoqala and two okwesibini awusamva noThixo okwesithathu these signs into bana there is a darkness in your mind okanye in your spirit uThixo akekho uvingathi uthanda uvingathi namhlanje abazali ngala basathanda no kunelento kodwa sisistrong ndazi sisistrong ukuthi singaba sisistrong phones ezazinto zilapha engqondweni yakho emntwini kwimindset ilento izwi kaThixo lophula zonke ezaphilas akutheba ngepillars ezibanga ngaphandle ezabantu abancelayo no the strong pillars it is in your mind ento zikusokolisayo ungathi uqabele uphumelele nisakona bazalwane uNkulunkulu kunini ahlale etyotyombe emzalwane haleluya kunini ahlale endawo uhlala kuyo haleluya if you count example bangosowuhlala nabantwana kulo example basowuphumile ngoku but there is a spiritual delay in your life there is a pillars that block the prosperity in your heart or in your life according to the God's law you're supposed not to be here by now kudala ubethwa ziwinter nesama namalanga akho season ingaphethiyo ubethwa izinto zonke antsathali ngamatyala umkholo wakho ungaphezulu kwamatyala uthi ka wenza izinto sokugqiba ungabi nyanto eshekayo uhambe uya kumahamisi uyoboleka khawuthi noba inkukhu umzalwane zimbini you want to cover the time and then after kuphela izinto uzaba mani ongawuza khawuthi the time oba ndikhavale why mzalwane. Do you know that if you understand the kingdom, what is the kingdom? We are the royal prince and the princess in the kingdom. We're not supposed to borrow to someone. This is the pattern, the spiritual pattern. Genesis chapter 1. Have a dominion all over the earth. How can you have a dominion without everything? So now if we track about, are we in the right pattern? Because of the Bible says it have a dominion all over the earth. Obviously, do not borrow. Why you borrow? This really do not borrow. Kwabaya. Bazanithuka bathupina loThixo bethetha ngezwini. Funa ubheke first card la 9 cent ngoku. Yobheke first card uzawuqokelela only 1 week uphixanise kanti thina yabantu bazalwane. Let's talk honest phambi koThixo. Izwi lisisipili ukuthi liyasibhenca into obana umbuso kaThixo uthi kude yabona uJesu etafuleni yakhe babesithi xa behlala mzalwane ufuna umqala inyaniso babehlala ithi kongekho into ingekhoyo phezu kwetafula vele uJesu asikelele ithi badla bapostile uthi uJesu ithi uJesu qethela uthi bawuliva njani izwi bekhambile mzalwane ithi banikela ukudla badle nenishumela ntoni bazalwane uteni sifuna nishumela izwi lami niyaliva njani anizofa nezo zambulo because usayicinga ngengaba unakutya ekhabhatini uza unamatyala nantoni no lithini izwi lenkosi ithi if you listen me and obey my command I will mamela ke ngoku uThixo uthi ukuba it is your choice wenza njani uyamamela okanye uyamamela uyathatha okanye uthatha it is your choice but abantu bathanda silemphitha benza njani bazalwane Thixo sicela imvula akabaphendula ngemvula wathi if you listen first and do the commandment I will niyabona bazalwane follow the protocol follow the instruction follow the pattern follow the principle of this kingdom uthi I will bless you after you follow that's why abazalwane besokola kangaka hallelujah better kushawa mzalwana amandla hlenhloko haleluya singena kwezabhafu sikana kutsho haleluya ezazijika so ikona haleluya mzalwana haleluya awukhethi utya eshop
ugqithe umgubo wekofu ongaka uyowulanda wona iJacobs inuka kamanje nje xa yenziwe uyintoni kwiyikofi mzalwane umgubo xa ungasikelelwanga nguThixo uzawuthatha inkomo phela eColgate usike phakathi ukwekwethe awuyazi inyawo kuyo nithi mali iColgate qala ko7 rand 8 rand kodwa but uyakwazi uyisika ingabikho mzalwane i-roll on ukuthi iqedise lapho kodelayo uzama ukwela haleluya ithi brush yathinjwa in 3 months time ithi brush yayitshintsha ithi brush awubethi ngayo ide igobe lamisebe yakho. When you're out of this principle, yabona apha entsikeleleni xa kuthela ngentsikelelo uNkulunkulu suppose bathina yabona kwama-assembly of God they walk in the protocol of God. Imoto zimamzalwane sibeninzi phandle no asibendayo bakho batholwa khona into abayenza kakuhle somewhere there and God bless nalo ebehamba phambi kwabo uqala ebenayo lento benayo nayo imali nayo yonke into isikelelo nguThixo ngiulandela kanjani wena amen. Funda le kumamela funda siyaqhubeka nale verse mamela mzalwane up dithi wayemkile uIsrael ecela kumprofeti ba makamcelele kuThixo uThixo ubuyisa impendulo ngoJoel uthi Joel baxelele uba mababuye ngenhliziyo yabo yonke babuye ngengqondo bazile balile bakhale baphume kwi-comfort zone sonke izandla sawubona babazawuthi kingdom can replace you. uNkulunkulu ba you are not available ufake omnye endaweni yakho. That is God. uNkulunkulu ufake omnye endaweni yakho umbuso kaThixo uzawuhamba bazalwane. Le nqwelo ayizophele lapha eCape Town ifuneka ilende nakoma Northern Cape everywhere. Hallelujah. Funda le sisathi funa uve ukuba xa uthe wabuya ngenhliziyo yakho which means ngerepentance yakho yonke fully uNkulunkulu uyakusikelela. Uyabona besidibane naba nomakwande bese ubethwa isiphizi by waterfront afika waqeda umakwande afika basehleli mamungu no sibethwa ngumoya nje isibaza waterfront ngoba sidla you must bring the kingdom here. Uyabuza umakwande tata uzofuna no this is a lifestyle mntanami. Wabuthi kuyakhupha umntethe iphutha Akisebekhutshiwe kwakingqondo ibese sejiphutha ba-understand ukuthi le level sikuyo asisekho sejiphutha sikwenda iwaterfront izinto zethu sizobona nje amanzi olwandle sithebethwa nje moya. Amen. That's how God is. Cinga uba xa ujikeleza phakathi kwamatyotyo inyanga yonke ayikho nto elapha engqondweni that revive okanye ipush umoya wakho into yobana hey if I can see the Camps Bay hey nyam kuqale kubuye ivisi into yoba God I want that ubotshele ulayithibutha isengqondweni uthi uyazama ukhupha kodwa usabophelelekile ithi ungakuthi wambetha uIsrael wambetha lapha enhlangwani ungakholwa uthi uThixo phumana ezweni laseJibhuti nansikana nibalekizwe libaleka amasi nomusi uJoshua wathumela inhlola xa sifika inhlola sibona amadoda angaka apha kwelalizwe mamela what happened xa buya kuthiwa hey inhloko zapha zingaka amasiqwenge lamadoda uNkulunkulu wababetha wababulalela lapha ngoba boyika izwe boyika izwe uNkulunkulu aninike lona. Uyabona uNkulunkulu usikelela according to inhliziyo yakho. If you don't stretch your inhliziyo yakho and uNkulunkulu ukusikelela according to the view ubona kanjani and in distance ubona kanjani usayicela umsebenzi wena uba uNkulunkulu makakupha umsebenzi God has the idea. Cela idea kuThixo ndingenza njani ukuze ngiphume kule ndlela. uNkulunkulu asikelele into akafuni ubuse uqaqe. Nayibona bazalwane babe ngabeka lapha iKanani yabona Israel begqusha ndawoni bathi abanye Moses noba sembona uThixo sebedle ngale mali
Bekungcono man phaya kana enaseJiphuta man. Ngoba ingqondo yabo yayiseJiphuta. Babesidla besela kumani bayiJiphuta kodwa bebulaleka. But nali ilizwe lasenansikeni laselaleni. Kana ngikuzwa umzalwane mfana ishoba xa liza apha kwecalele kuma prominence. Prominence indawo enhlala kuyo. Mina ngihlala ngapha ePhilippi xa nizapha niyahlamba. Kodwa xa nijikela zakwa ePhilippi kuyabetha. Yabona bazalwane iyabetha into ba ujikeleza ngegawuni imini yonke uyohlamba late. Chaza ukuthi lonto le you don't understand where you belong. Yabona pha abahlala khona uvuka ekseni uvuka ungena ebhafini mhlambe before uphume noba awuyangi yokwenza into because of izwe esihleli kulo uNkulunkulu i-environment iyachaza ba adapt ukhuphe leli ukade ukuyo behlala kumatyotyoveni apha eVetsani ablanga amatyotyoveni apha ecapha ecakwetha wathomna ebhasini wathi kuthiwa uhlala wathi ngeke not ukile behlala kule ndawo lakhona ayibamba pha lakwengwele kuthiwa alifanelanga bahlala apha but ingqondo yakho yiyo ezakhupha kule ndawo uhlala kuyo mzalwane funda le ubaleka verse 16 hlanganisani abantu gcwalisani ibandla kuthani amadoda amakhulu hlanganisani intsapho nabanyayo emabeleni funda lebu makaphume umyeni egumbini lakhe umthakazi esililisa yes mababile ababingeleli abalungiseleli bakaYehova yes phakathi kweveranda nesibingelelo bathi yibanenema Yehova ebantwini bakho unganinikeli ilifa lakho ekuncikiveni ukuba intanga zizekelise ngabo mamela unganikeli ilifa lakho enhlangeni which means into abazalwane inhlanga zizawuzekelisa ngani abantu awuphila loThixo wabo nisabona abazalwane kwabantu abaphepha izitrato ngoba baboleke imali ezalayo ngapha ya baziphepha abantu bazalwane kule ndawo abangazihambiyo haleluya nebona bazalwane haleluya ucinzeleka haleluya iwifi yakho mase into bana ude uyifake emanzini ibone ibrushwa inkaka kanti esaphose ba uyayitshintsha unxebenye haleluya until bazalwane zikanyo zithweni zivuthulule phaya haleluya mase into bana uyagqiba inyanga uyowutshintsha kweyesibini inyanga mzalwane haleluya kanti no izinto ezincinci zithetha ngazo. And now if you understand that if uNkulunkulu kusikelele you will change. Thina siceba inhloko every 3 days. Inhloko uyayiceba ngoba uNkulunkulu ezenjalo mzalwane ukusikelele. Hallelujah. Andithethi ngawe ke mntaka ngona ungathi ndithetha hallelujah. uThixo makasikelele. Hallelujah. Ndizama ukuzekelisa into bana when you are blessed uNkulunkulu then suppose ba you awusathwali lezi zibetha apha emagxeni ubetha ngo8 inch usakhuzi yobana yi-3,500 inani 3,500 in the kingdom of God. That's why the faith is a currency in this kingdom. We buy by faith, not by viewing city high mali later and now 3,500 it's uso kaThixo. What is that? What is that? Understand the bazalwane uba undawoni uphi noThixo. Hallelujah. Ngoba bayakokelela imali kodwa uDisemba lapha bazawuqala uqokelela ngoSeptember balebhayi impahla. You not supposed to buy cash uphule inyanga. You are filled with God and the blessings of God. Hey, bazalwane. Azawule uyintweni eplebhayi kuhamba noThixo. Uyintoni apho? Hey, bazalwane. So uNkulunkulu sumkala kangendlela obethe kangayo. Faith ithi let there be light in my life. Let there be light in my life, in my family. Let there be light. Let there be light. Everything. Let there be light. Makanye, makame, kwande. Let there be light. Why you don't produce? God says multiply. Why when Samuel? The pattern it multiply. When are you subtract? But the Bible says multiply. What you are doing multiply.
which means increase. Whatever that you are doing, increase. If you property, instead of reduce, increase. Tenge upinde, utenge ngoba uThixo uyasikelela, uyaphana, yapha. That's why that verse it I will bless the work of your hands. And then part in it increase, multiply, distribute, and then have a dominion. Uthi bhala umbono waBhakuki. Ukhole kakuhle macwecweni sodathi bazabe emveni kwakho akuseyise into yobana ukile uphaya kodwa ndifuna ujonga incwadi ayibhalile. Bhala kakuhle umbono, akathanga makenze into ethile, ayoyakho ukwenza. Bhala umbono. Hallelujah. Bhala aBhakuki umbono. And okwesibili uthi ulinge umbono. Mhlawumbe usazilazila kodwa awumanga uyeza. Njoba umbono ubekile nje God collecting the material and the resources so that when you are praying with Lord help me, Lord help me, Lord help me, Lord help me. uThixo ngela xesha yena uqokelela everything kwelacala uthi umbono wenza njani mzalwane. Let me do an example. I want to show you something that when God uNkulunkulu simanela yena husband iphekhathi. Cela ufundele mangifike okanye ufunda apho ikhadi elibazalwana. It's a black card, ne? Asithandazi nje kodwa sithandaza umbono, siubhalile bhala umbono, so that God will bless the hand, will bless the work of your hands. Mamela apha engqondweni uvuke ekuseni ubone noma ungekho kodwa uyeza ubone. There is two things. There is a conscious mind and there is a subconscious mind. The subconscious mind, besides subconscious mind, you are creating something that is not around. We are connected on the ball. Also to uthandaze. Apho udubule khona. Apho udubule khona. Uzawubamba ngapha uphumela kwenkala lento ithi permit your cup will overflow of this blessing. Izawucicima lento ucima uyayandisa okanye uyayiphelisa kanti siyahambe. If you still use your ability, your eyes to see, that will sustain the kingdom. You don't need to see and ukala izinto ngokwengqondo nangokwamehlo. Faith, that is a substance of things hoped for, right? The evidence of things. Ukholwa no matter so fail kangakanani kodwa ukukholwa uthi uPeter uthi ewe lo usubonga andabanisanto kodwa moyilwela uthethile azizona kwamafam kodwa now I will walk upon your word. It's open. Mama Linda, ife unikas ways bathi xa bephosilanda opika same place many years ukuyena ukuyo you are not producing. But kodwa ngenxa yelizwi kaThixo
sizawunza ayoyakho eyona sawungena njani ayoyakho uPeter wawandlala umnandi. Hallelujah. Ibhayibhile God works indawo yamamelisi kaThixo. Ebesikade singena bezincinci kodwa wathi xa edonsa umnatha akakwazi uphakamisa ngoba lengawomisa abanye uthi zani. Hallelujah. Ngoba wena uThixo ethi niyasikeleleka sujonga indawo kuyo ungakholwa. Hayi izwi lithi ngiyakunisikelela indeed. Loo ntsikelelo ibambe kwelikamoya. Ndicela funda mamungre fundela khadi bawathi ntoni ebhaliweyo phaya. Business goals. Yes. Commemorative edition. Yes. Mr. Eskili. Yes. Kili farming a project. Business card, limited bank, registered company. Xa ngikukhisha ndifumana kwa-government, national treasury ndifumana, iitenders ndiyazifumana, kodwa sekusele kancane. Le ncwadi ibhalayo eyiniseka ibhale kakuhle. Balumbo. Kwasazi yonke iminyango ndilapha, ukilo lapha, amaphepha ecompany, registered company, ngapha nangapha, I'm here. Mamela, some of people they can see i-failure zethu. Kodwa apha engqondweni ubeka ikhadi lakho apha uthi Thixo until funda. Intsikelelo bazalwane uNkulunkulu akathi multiply. Akunjalo? Uthi multiply. Have a dominion. Amen. Silapha nje we entrepreneurs. Uzawuthi xa kuthiwa i-Atlantis siyaplanta e-Torrance. Usuke into zokile zivela zithi thaphu itente, zithi thaphu ziyeke isystem yeke itente. Ndithi ndizawuqasha ukeyboard player. Ngoba i-level iyatsho. I-level esenjani mzalwane? Asikhalazi ngoba sikelelwe. And food of spirit is a lifestyle. It's a lifestyle. Yabona mawubheke eTown kwi-flats zapha eTown abantu abahlala lapha eCape Town. Ngondipha ikapa ngokusekuseni ngijongeza building ndithi bonke nizawuhlala phansi. I-rent 15,000 usazaphuza i-rent kanti uthi lo rent lo 15,000 incinci senza within hours. God will bless us. God will bless us. Ithi ke ngoku ukuba nithe namamela izwi lakhe ngenhliziyo nangenkuthalo nalenza, it will bless you. Mamela mzalwane, uNkulunkulu usebenza. Mamela phakathi abantu basamora uba umrefu ukhona mosibeke kuphi. Sithatha siqala kunyaka pheleyo sathi sasebenza kodwa kasokuphela unyaka uNkulunkulu wablessa 5 ngemoto ezintsha. Umama umrefu wathi kilinenza ngantoni lapho kodwa ndithi uNkulunkulu endihamba naye. Siyamkholwa ngoba le nto uyithethayo plan yapha kubo bayayenza bona. Ndithi noba ndingayenzi kodwa ndithi Thixo ulungile ngoba bona ndiyababona bayenza njani mzalwane. Kanti ugwembe washumayela le message ngiqala phana umama umbreva washumayela u-28 lo sahamba phezu kwentsikelelo. Hayi asahambi kanje kodwa intsikelelo sihamba phezu kwayo thululwa abafikayo. Afike umuntu asikelele kathole umsebenzi athole yonke into bathenga imoto ndithi komnye umntana phaa ndithi izawupaka imoto yakho uthi izawupaka apha athi omnye ikile yam izawupaka apha nam ndathi yam izawupaka apha. Yeyiva mzalwane, yeyiva language ndathi yam izawupaka apha kanti wanto beyinovemba. Haleluya.
zayi-4-5 imoto ezintsha ezikhona manje siqhwabele ndisikelela ndibizo kuthiwa izosikelela haleluya yasento kaNkulunkulu afika egqingeyayo nayo haleluya yathi kunjani mzalwane haleluya yenza ngeyami umzalwane nami ngathi jeni uThixo undikhumbula amen uThixo uzalisekisa izwi olithethile now izwi olithethile come to pass. It doesn't mean ukuthi liyoza kanjani makungireve uNkulunkulu uyakubambela amadoda amakhulu the big fish ongazi ukuthi vele izonikela into iluthi imali ikunika apha akakwazi uzawushiya nje lento uthi xa athi iza azoyishiya and then useqhayi masithandaze siphume ngonyanga uyawusheka usibuza bakanti the angel of God zintoni nabethuna bazalwane. Do you know the angels of God? Are you familiar zento ndetha ngazo? Funda verse 18 level funda verse 18 naba uDeuteronomy sive kuba uThixo uthini xa isikelela umuntu ewe wakupheleke uYehova ngelizwe lakhe mamela ke ngoku umthandazo kaIsrayeli mamunkosile ngenxa maThixo wasilambile ngoku sonele sibethekile sicela Nkosi usibuyisele indlela usibuyisele intoni umthandazo kabani kaIsrayeli waphendula uJehova kubani kuJoel wathini wabani kuKhwele uthixo funda mama wabanambebe ngabantu bakhe ewe waphendula uYehova wathi ebantwini bakhe ewe yabanani yes nilithumela ingqolowa newayini entsha nilithumela ingqolowa nentoni bazalwane iwayini entsha yowayini ivine that's ilento i-grapes yeah babelima ngosigrapes nesakwana bazalwane uthi ndilithumela iwayini entsha nengqolowa entsha ewe funda mzalwane neoli nantoni neoli ewe eniyakwaneliswa yiyo mamela nantoni bazalwane eniyothini ne-oyile eniyakwenza njani nisakuzi i-oyile ibiduru my friend uyayibona i-oyile iduru kanjani uyayibona i-oyile iduru kanjani uyaguga ngoku i-olive oil awayiki awupheli ngayo yakuyikhono ayilungi mos i-olive oil healthy bayibona nje mama Mfukeni usakhuza uLwethi mzalwane yazi uNkulunkulu uthini uthi when he restore when he restore ithi ndiyakunibuyisela ingqolowa eniyakwaneliswa which means uthi xa upeya mzalwane esithabisa upeya ufumase lobana ifridge uthenga cash ne-microwave wakusoqhuba ready flat cash uqwayibidi isheke bene transport uyisheke mzalwane imagine xa kuthiwa upeya 45,000 it is a lifestyle kwabanye abantu it's nothing because of bakuyo on that level 45,000 i-10,000 enough mos wena mos kwizinto zakho nje zendlu for ngenyanga niyayibona mzalwane kanti 10,000 ithi zosalana ngoku siqabela ngapha kwayo wenze nebhizinesi anyana esithile isindoneli ngosowunayo into oyenzayo ngoba isandla sikaThixo asikangeli si-establishe sikelele bazalwane insikelelo iyabanjwa kulikamoya. Do you know that there is an exchange le ndithetha ngayo uJakobe uzawusikelelwa nano-Esau wathi xa izawuna insikelelo kweli cala wathonya yeyi uzawusikelela u-Esau uthi hamba boxhela imvuzombane that xa izawufika wayibamba msinyane uJakobe wemkanayo wabaleka kanti insikelelo mayibuyile mzalwane iyakwazi ukugqitha ngokulapha bangene baphila abantu apha uthi anamlodi iphila verse anamlodi bakhe agxothwa amanzi athini ukhona bangena tanci yabona lento ispiritual mzalwane. If you don't understand uJesu xa efika eqhuleni nokuthi mina siqhela ukhamanzi apha uYesu uthi I introduce the new living waters that will flow in your heart. Ekuphinde ubuye unxanwe xa unosela uJesu introduce omnye umthombo kamoya yena lo uqale one system hayi uqale ukhapha umbani wena umjuda wena sidelele wena thina ntoni bazalwane
but uJesu introduce a new way and a higher way. Spiritual. Bema ukizwe uyakwazi uthethe ufumana ba usandiva ngendlebe ezi. Undifumana ba awukile ndimva ngendlebe ezi kanti kunendlebe kuphinde kube nendlebe kuphinde kube nendlebe. Kunemehlo kuphinde kube namehlo ungabonakala kube namehlo. Neyiva bazalwane. So izinto zikaThixo uNkulunkulu uthi andipha amanzi. Ngoba uthi anginakudlelana ba uthi uba uyazi into bana uba ndikhe ndakunika lawa ngeke uphinde uyizokha apha. But abantu baxelela mthombo loba azaqela ukubaba sikhulele apha thika ngohlo. uNkulunkulu bazalwane he moves with time and then with generation. Ungayokhangela uNkulunkulu ka2012 uzomkhangela uNkulunkulu move with the time and with the generation. UMoses uNkulunkulu vele njengecholo lesithi osogqiba omnye uNkulunkulu ovela ngenduku nangengubo kuAaron aphinde omnye umuntu avele ngolunye uhlobo uzathi uba uMoses wayevelela icholo lesithi ufuna uNkulunkulu landawo kanti uNkulunkulu sasengubeni nasendukweni kaAaron. God moves with the time. And then you need to understand that you know that about lena sithi isingakhonzi culture sibambe isiko lenkonzo sizawungayazi umoya ndawo. And then ke ngokufumana into bana and then sisazi la ntoba umoya ngcwele okosaqala ukhonza siqala ngolhlobo kanti umoya ngcwele akasekho kule way ukonye indawo introduce another way of a prayer. Uye uthi omnye xa ethanda, do you know that you can pray even while you're reading your Bible? Uyathandaza. Oh, what a timela, you don't know about timela. Uyathandaza nangokuvilizi uye phaa Matthew chapter 6 ithi wena Nkosi uyithi umthandazo bawusemasifuna phambi ngokungcwele igama lakho whatsoever uyathandaza but some of you when you say we pray uyawuvala amehlo. That's cultural. Sisenze into bana okwabamba. Amen. Now, funda leku zawubethwa Atlantis. Funda leku mamela bazali ufuna ukuthi to provoke into bana ungahlali kwi-comfort zone ukwisendlaleka indlala ngumoya isafari ngumoya. Ngiyabonga nakho bazalwane. Do you know that mandicacisele nto ndithi kubazalwane ndithi mna ndidluliswa kwisafari not with poverty. There is a difference. Mna ndidluliswa kwisafari. I'm chosen by God. Mandibuka indlela yami endihambayo ndifumaniseke into yobana eyakhona lento endiyenzayo abantu mama uMrevu xa ndimxelela uba hayi ndiyabona mama uMrevu imali yayikunje wothuka umama uMrevu wandijonga wathi ke inyamezele kakhulu abanye abantu bayancila kule situation ukuyo. Ndithi no, I'm chosen by God. Nangoku izinto ezenzeka njengoba ndishumayela abanye bandigqibela ndize ngilakile kanti kwelikamoya inrenk uNkulunkulu ufaka amandla. Inrenk uNkulunkulu ufaka amandla in the spirit because uNkulunkulu ufaka amandla. We are growing bazalwane. We are growing in maturity. We are growing physically, mentally, socially. We are growing. Siyakhula. Mamela ke ngoku into abaphazamisayo umbono ngoba ndisekholweni. Ndacinga uJoseph wathi bazawuguqa apha phambi kwakhe izoba yingane ithi yo hayi zaphambana izanto dada ungubani wena ngifaka kwenye court ngenyimini bathela umama uMrevu ngifaka kulo court nami into bana wena umfundisi wena utheni uspika hey misakho bazalwane kanti no uNkulunkulu ufuna usehlane wena ngoku abantu bekhona ube sehlane noThixo abantu bekhona but ufuna for the period of time umuntu bana awuvu ukuphumla but you are not in poverty, you are in suffering. And uJesu uthi wasafara ikona ngoba ithi noma siyahlupheka no akuthola nhlupheko pha akuthola poverty kuthiwa noma ithole lakho ifridge yakho ifaka ithole lodwa umkhonzo ayitsho iBhayibheli sizayiva ayitsho ithi umkhonzo noba ikhabhathi empty. There is a reason la khabhathi mayibe empty. Funda le khawuleza sisi. Yes. Verse 19. Yebo. Waphela uYehova wathi ebantwini bakhe, yabonani nginithumela ingqolowa newayini entsha neoli eniyaboneliswa yiyo ndingabisanika ukuba nibe sizikizo ezinhlangeni. Yes. 20. Ndiyakumkhonelisela kude kuni owasentla ndimgxothele ezweni elingumqebezi
entshonalanga ulwandle lasentshonalanga kunyuke ukunuka kwakhe kunyuke ukunuka kwakhe ukubola kwakhe kuba esiphakamisile ukwenza izinto ezinkulu. Mamela ke ngoku ithi uverse 21 musa ukoyika hlabathi gcoba uvuye kuba uYehova wenza izinto ezinkulu. Musa ukoyika. Mamela mzalwane ibambe le ndawo ithi gcoba uvuye alikafika ixesha leli uNkulunkulu ayithethayo ayikabikho kodwa but uThixo utenza njani vuya ugcobe ngoba uJehova is about to do something. If uyayibamba spiritually indalo in the universe uNkulunkulu there is a season. If sayibamba season bana le is a season of ba masiplante ngoku ixesha loplanta Ngoba uvuye funda le kugqibezela la ndawo kwale ndawo ngisifuna kodwa uzibalulekileyo pha Usani ukoyika. yes Impahla inkulu yasendle. Yeah. Kuba amachiwa asethambo aphuma uhlaza. yes Kuba umthi uqakatha isiqhamo sawo. Umkhiwane nomdiliya unika amandla awo. Yes. Nani nyana baseziyo. Yes. Zobani nivuye kuYehova uThixo wenu. Ewe. Kuba uninika umyalelo wokuba kubekho ubulungisa. Anihlisele umvumbi. manihlisele lobazalwane umvumbi imvula ethambisayo nemvula evuthisayo eqaleni. Funda u24 uthini mzalwane? Zozala izandla. Lo mntana lo zozala izanda which means ingini ke ngamanye amazwi zozala izanda intoni mzalwane? Ingqolowa, which means wena ekwakho bakulungisa ngoba you are preparing ngoku empty everything esekhabhathini. Awulungisa ikhabhathi zakho mzalwane, whatever lungisa ibhenki yakho ulungisa ikhabhathi zakho ulungisa ngoba God is about to do something. There is a season spiritually. Whereas ukona mabomb revelation declaration of mother declaration into but when you check the season about declare ayiyo season yo declare. Okay masijonga kubuye masijonge apha likhona ixesha lotyala musakunjani apho njani bazalwane likhona ixesha lothini but kube kwaba declaration ngexesha lothini udeclaration ufuna uvuna but ngexesha lothini lotyala na spiritually injalo uyakwazi udeclaration ukuthi kulo nyaka uzaba nemoto lo nyaka kanti lo uNkulunkulu lo nyaka ayonke lento uthethayo ayikho uyibekele u2027. That's how you need to verify in the spiritual realm ngoba yintoni ekhoyo ku2026 so that uthi ungena u2026 kunezinto zazi into bana u2026 ndinale uthi God let le moto ndibotswa kamoya manifest. Because ilento othandaza nje udeclare seasonal apha nje general seasonal khona isizini yotyala bekhona isizini yovuna. Spiritually it links that ukuthi isizini yotyala nesizini yovuna. Abantu uJesu ukuthi xa litshalayo yizani hlwayelana endaweni enomhlaba oright, check the spot where you plant. Season why uJesu enza lo mzekeliso? Because of kwabantu batyala ematyeni awuboni noba lilitshela utyala kuyo itshela lo mbewu uyityala kanti check the spot, verify. Spiritual manual will lead to verify where you plant your seed. Yeah. Sizovuna ke ngobazalwane ndizama ukufundisa into mana jonge ixele even na general apha ukona mamrev iworld kube khona i-earth ngumhlaba nentaba zonke i-world is a system. World is a system. So now kwi-kingdom kaThixo you need to check ngephi isizini yotyala ngephi isizini yovuna ngephi isizini yothini nesakabazalwane. So spiritual uzokwazi ubamba i-alignment into ba le ntsikelelo kuthethwa ngayo uzayivuna kweli xesha. Amen. Funda le. Yes. Khawuleza nzofa. Khawuleza. Zozala izandla ingqolowa. Ewe. Iphala le yiwayini entsha nayioli. Yes. Imikhombe yokukhomba. Yabona 25. Unozi xa ubuyile akuthethwa nabantu abasephaphandle xa ubuyele kuThixo ngenhliziyo yakho yonke. Funda uverse 25 ufunde uMamRev English. Funda le ku25. Yoni buyisela na akwaminyaka. Ewe. Eyadliwa yinkumbi. Bambe mzalwane. Funda uMamRev English. And I will restore
Yes. or replace for you Yes. the years that the locust has eaten. Yes. The hopping locust. Mamela ibambe uthi uNkulunkulu ke ngoku I will restore. Uyabona ke xa nge restoration uNkulunkulu uthi everything I will restore. Sayibuya ke ndiyabona ni understand ukuthi uNkulunkulu ke ngondoni uyisela okweminyaka yadwa inkulu. Which means zonke izinto ebenizenze okanye zakulahlekela within a years. Izinto ongabanga ukwazi uzenza for iminyaka ebi10 uNkulunkulu will restore it within a year okanye within a minute, within an hour. God uNkulunkulu xhomekeke kuye uthi I will restore everything that has been stolen by the devil. But ke ngoku problem apha mamumref ine requirement ithe pha ku verse 12 uyelathi kungenhliziyo yenu yonke nizile nilile which means idinga ke ngoku holiness that ukuthi uThixo when he restores you need to come fully with your mind and your spirit and your heart and your soul nizonqula kabuhle uThixo uthi ngiyamkhwelelisa kude unile funda gqibeza athi natho ke ngokwenye indawo hey mzalwane natho kumonye indawo yebo Ngiyibuyisela okwaminyaka eyadliwa yinkungu. yes Nangu yima uthi ndawubuyisela okwaminyaka eyadliwa yintoni futhi ithoni bazalo eyadliwa yintoni inkumbi esibini ithe ikhona inkoma mosibaya ne esibini intoni nangumkhothululo esithathu nangumqikela esine nangumqunquthi. Intoni ke leyo into zintoni esifazana nifunda lebithi londo into zintoni ezifo uNkulunkulu asithumele Impiyane enkulu endayithumelayo phakathi kwenu. mamela ibambe wayo leyifa uxokozela kanje umikikela neminqunquthi nentoni zonke zizinto uThixo asifaka kuIsrael leyifa awuthi xafaki noma ukutelo namaphela uthi utsho apho le ulanda amaphela endlini nje udla ukalelini udla namaphela unesipunu yonke into kwisizini yembovane zikwakho ukuthi bayishiliswekile ngokubincinci uThixo ziphaya impuku zidlabu zintungaki ngathi ithiwe ngumuntu isikhulu noma kuthapha kuke nesiciko uyabona bana hey lo mzalwane kwali ingxaka kuyo haleluya ngabe ayingabe abasifithi ithemboke imthamzalwane kanti ayimpethunyelwe nguThixo uthi ibandlo licala ihlazuke intsha injalo uthi umqikela umunguthi ibe impilo kaThixo uthi impilo kaThixo ayithumele phakathi kwebandla and uyithumele ngoba why abekho endaweni yokuhlala kaThixo and then ke ngokuThixo wabamba imvula into phakathi kwancwadi Efeso chapter 4 xa sehla ba uThixo wabamba imvula ayibamba unkulu yanganethi hlutha zimpuku uqale njani uhlala impuku ihlala phandle uqale njani uhlala nempuku namaphele endlini embovane impuku ezikhoyo ufumanise into bana diqheleza semakhaya zimnyama zinobuhlazana obuthile uhodoshe kanje uqale njani mzalwane impuku zasendlini mosizenza ncinci zenza into efana ngocwethe uhlala njani ngerote empuku and zivula imbiza zogqiba zizinantsi ke ricing zishiya uboya phaya ingqatha xa usithi nazi eflaweni uzayithatha loo flawa uyoyilahla phandle ngoba iimpuku ziyakhama ikhamba nika umqamo kuka impuku uyabana xa uthandaza uba bekwathi wekuwedwa endlini bekekanye phaa ekhundwana ngoba iimpuku ezikhoyo zinendlebe ndiyakuva naxa uthetha thiwa khalima ntekongethi kalimali imimoya before nithethe into ezibalulekileyo endlini ngoba kunemimoya emamelayo xa ithethayo uzayibona ingagqithi asabaleke mpuku khoyo ithi imamele
uncama kule nto ndithethayo ukuthi xa ufudumeza ukutya kwakho kokugqibela uqonda uba kusasa uzawukutya nali phela uyawunhlabuza mzalwane uthi ntlaphu xa uba ukuyintoni emapheleni uqala ubone kwezi ngoku into akazilifuwa mani alapha amaphela ingathi sisilo salapha ahlele emlandeli elinye awasabaleki nobaleka uqale nini uyazi uba mani nokuxelela phaa kwiship yabona ukuba wayibukela i-Titanic kwi-first class, i-second class, kwi-third class. Spiritual also there is a levels in the spirit. Akunjani bazalwane? So if you stay in your comfort zone, ungayazi indawo obekwe kuyo nguThixo, you will remain udle nezinto sakho bawudle nazo. Kwandise lapha ngwekusuka majoni kwanze lapha eVetsani le. Lo sukela phambi engumphela isuka. Nanoma imamezi ayazokuhamba enjani ngaphakathi. Wathi umuntu ongaphandle odlulayo wathi hey. Endoda ihlala lapha kodwa besapho bayihlala lapha. Uthi ungena kampune gate nje kune flowers apha ecampini usaya. Okwesibini ngaphakathi mzalwane kumhlophe yonke into covered ngifoni i-comfort zezo home la ngengubo nje mzalwane i-comfort zezo home choice isizini awulali ngengubo okudalala ngayo kwisizini ethile every season ushintsha ingubo ulale ngezinye kangenisika ushintsha ezinye ulale ngezinye. If you don't understand the pattern of the kingdom of God, you will remain. If you ask the ntsikelelo kaThixo indawo you will remain. Saya kulala ngezambuzo my friend ushutho unkulu. Ya ezazivela zehle ziyothezana. Ivela ngobetha ngento emhlophe ka home choice. And ufumanisa it's a lifestyle ukuthi bazalwane. It's a lifestyle. And by choice. And then God, you know that bazalwane, God maintained the standard of us. Imagine uzathinta njani ikhawusha eyokini engaka. Until you stretch iwoki yakho. Uyistretch and then uzayibona impahla uba manthenga ikhawusha. Uyenza njani loo nto? Uzawuthengisha njani endaweni engaka? Yaba thina zazathi akhona nandiyicakela iwoki yami yayiyibhazabhaza uma andifuni nto ningqinqa verify into ngijule phaya ngodlele ebhedisi. My God. Hey, come on. Phakamu mamameso bekugabalala phakamu kukwitafule phakathi mzalwane enelapha elihle eneni kanjayo ndifundlala khawushini ndifundlala beletafuleni incwadi yami eBhayibhile ndekapha ndisasehokini mzalwane. Kanti uThixo when you maintain le ndawo abeke kuyo now uNkulunkulu he promote to another place because of uyabona ubani xa ukwazi umaintaina le ndawo uzawukwazi uyohlala endawo xa usuka kukhola iphepha apha uzawukhola njani kwisabha. Hey bazalwane, the pattern uyohlala namakhosi mamemoni ubethi Bhoshe